Tovarpi along kalvar kasemar lapen kaprek atovar kethopi kaso ajok rat kacheleng kesung. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency atovarpi Morinto Bey arong angden kalvar kasalokji pura kaprek atovar kethopi along longle kangther harlong sangti kethok kapang-arveng ajok rat atum kedam kevang lapen gari motor kacheleng kesung. Lasonsi ihum atruck che keponbom apor ahut bangso ahin kaprek atovar kasalok pameme sai keklem kesa-oi ajok tovar along chingthang nangkoklo. Laso ajok Chinthong lapen Vothatlangso ahithi an chojor cholan kedun atum do-an sitame apor ateng pen paledun longledet ajok ningduk chipipon rinti. Chinthong pen Longki Bey nangkepali abirta, Malong News. Lasi nelitum Chinthong arat sitame pini nangtum company hoi mate tovar katiar abangphu atum aphan nelitum Chinthong arat choningri ke lahelo. Athema dak Morinto athiri along isi agarphar along ladak non katiar mi lapen laso along gari kevang lapen gari motor kevang sitame akesik sak dokoklo, athema katiar ke mi-ong chotlo sitame voiphit sitame lapu gari kevang voi hen abang laso along liang on thokthedetji aphan atum aphan choningrilo lapen la athak talang abi thedung binong, lasi laso atovar abang Chinthong arat kesung un-e pen chenglok lapen ilitum kecholongle kejunlongle bojar bopat alam do, lasi kadokave nangtum aphan sitame choningrilo katiar atum bangphu bangphi aphanta, lasi badule klem pu sitame ladak kapasik saksedetji aphan nelitum Chinthong Driver Association pen sitame bang nangchoningrilo, lasi kadokave nangtum kethe keding atum aphanta nelitum ahin pen nangchoningrilo, lasi penap penapdik angbong ke laso alongle sitame la gari kedam voi hen abang ke laso on thokthedetpo pusi nelitum ahin pen choningrilo. Nangli men? Neli men Sondro Rongphar, Kungripi Local Committee General Secretary. Tangte labangso tovar kodak pensi konat an cheleng tovar lo la? Labang ke direct han neli laso arut lo, lapen pu atovar dedelo lake ilitum Chinthong MDC sir bang nangbor-ipi, sir Avid Kro nangbor-ipi pensi laso atovar ta ningkan ko-an pen one sitame laso atovar nanglele sitame alangli ilitum Chinthong MDC sir Avid Kro nang Team Karbi Anglong asor pen sitame chingki chingvai pensi laso atovar nangbor-ipilo, lasi laso atovar ke la Rongjangphong le kejut-kok kalilo, lake han neli direct neli laso ta tiyarlo lapen dak Rongjangphong up to ha Meghalaya border. Laso atovar abang lasi main atovar pilo, lasi atum aphan kadokave arat aphan sitame choningri do-iklo kita. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.